Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masih bersama kami Mutiara Roaster. Oke, kali ini saya ingin bikin tutorial cara mengobati ayam ngorok dan ayam flu cuaca ekstrim kayak gini ya bro. Oh ya, ini sebelum kita lanjut video, oke baru kita lanjut ke video obat-obat yang harus dipersiapkan dan cara pemakaiannya. Nah, ini yang pertama kita ciprofloxacin. Ini amoxilin, jenis amoxilin ini 500 gram, beli di apotek banyak ini, cuma 4.000. Nah, terus ini komik beli di warung pastinya banyak yang cuma berapa, pemakaiannya 10 tetes ya. Terus ini vitamin B kompleks IP aja, apotek juga banyak, cuma 6.000, pemakaiannya cuma 1 butir aja. Terus kita peras jeruk nipis pakai air panas, peras nih buat ngilangin lendir ini. Nah, kita lanjut cara pengobatannya. Ini air jeruk yang tadi, ingat ya, air panas buat ngilangin lendir ini. Nah, lanjut kita ke obat-obatannya ya. B-kompleks, komik, sama ciprofloxacin. Ingat, ciprofloxacin satu butir aja ini ya, satu tablet. Nah, ini satu-satu, ini B-kompleks 1, cipronya 1, sama komik. Oke, kita langsung cipro sama B-kompleks kita masukin langsung aja. Jangan lupa kasih air minum dulu ini biar masuk dulu air jeruk tadi ya, yang air panas tadi. Nah, kalau udah siapin komik itu, ingat komik 10 butir aja, 10 butir 10 tetes. Pengobatan semua sudah. Ayam ingat ya, di kerodong ditutupin biar hangat nih. Nah, kita kerodong tutup. Besok pagi kita lihat gimana reaksi obatnya. Nah, oke, baru kita lihat ayam yang semalam kita obatin ya. Ini lihat tuh, lihat ya, semalam lemas, ngorok pas tuh. Udah beringas, saya sekarang mulai nangis.
udah sehat, ngoroknya hilang. Tapi kalau bisa ya pengobatan 2 hari ya, 2 hari 2 kali pengobatan biar benar-benar total sembuh. Oke bro, itu tadi video cara pengobatan ayam ngorok dan ayam flu. Nah, pergantian musim kayak gini ya, ayam diusahain harus sehat, tempat juga harus bersih, keadaan kandang harus hangat biar ayam sehat. Oke, kami dari Mutiara Roaster mengucapkan banyak terima kasih. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua.